Basi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على الهادي الأمين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Hau hwenda ne darsa hatru harimwa ye kitabu Umdatul Ahkam lil Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Ne muswanifu rahimahullahu ta'ala hende no rudia omwango babul haid, na inde majlisi ya 14. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والمسلمين أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله وإياه: باب الحيض. عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية: وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاتركي الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. Naam. Muswanifu rahimahullahu ta'ala hamba uka babul haid. Na babul haid inu mwongoni mwe masala ikao yo uredjei ye kadhi kazidjiri baina mdrumshe na mdrumme. Sha baina ho wanazioni, ndo ka wandru wasome ne mashekhi. Sha kazidja ndrongoo za ifta, yaani zadjiri, hauka zo udjo humkinishiha, ha masala ya idda, hau masala ya mwana, hau yaani, ndrongoo ze heli yo, eka zidjiri, sha ndru tsengela ye kadhi. Na rishane mashekhi wahatru waramba miwango miraru ka, ladhima mdru kadju yafuti, sha yende yaone kadhi. Rabo sha ka ngodjuwe masala. Na ndeme mwongoni mwa izo ndezi na twalak na ndrongoo za takfir. Kawe ya roha harimwa usilamu, au harende djizize, izo pia zo uredjei harimwa ye kadhi. Na djehele maulama wamba uka, eka ishkali yende yundriha hosoni mwa kadhi, yaani yo ka tsuka pvala ye hukuma yahe halalisha eza haramu au ziharamishe eza halali. Mathalan, ngaridjo hamba ka twalak apvaha zidjiri. Wende waono ye kadhi. Na izo kweli mdrumme hatowe twalak, she kadhi yedjo wona he masala heli yamdjiriya, uka ye twalak kedja waki. Sha pvo ngaridjo hamba weredjo yo dahoni, ye mdrumshe yatsibuliye halala nde naye mathalan. Yaani zindrongoo ikao, mdru wakati mdru udjifutiya. Hauka ye masala ngebidao, ngebidiyo, yende hadika. Nde heli inu. Na ye mdru yayirongowa ye masala inu hau hizo ridjuwao, hizo rambilwa ne mashekha wahatru, Sheikh Ibn Uthaymin harimwa mnashi wa risala yahe kwambilwa Damu Tabi'i. Harongowa ye masala ndo yaho. Sha ngapvo ndrongoo ikao, ngapvo hali ikao zo uredjei mwanamshe waye. Hau ye akrani wahahe, mathalani mdzadze wahahe, hau ye mwananya. Iyo nde heli ye maulama warambiya. Na baadhwi ye maulama wamba uka damu inu damu ikao yo twabii, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayiumbu, inu ndo shahula shahe mwana eka nge ho mbani. Na inu alama yonesa uka e mwanadamu wola nge mnono. Sha katsi mwade. Sha inu neema ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harudi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halaikisha ne hidhi inu ze idda. Tsibahi djeheli rahamba inu shahula shahe mwana woyi. Iyo nde maana, wonesa uka iyo nde maana ka mwanamshe yarenga hamili yeka wono ye damu inu. Hata ka hazaya, ye damu inu yo utsindzihani isihi, baada yapvo ye shahula mwana akaula humbani ladhima, ula ndo wakati irohao. Wakati ula ngeka uhao shahula sha ndele dziwa, yaani ngalika uhao dziwa hado hula. Iyo nde hele maulama waonesa. Naam. Halafu ye hadithi ya mwando ipvoshelwa ni Aisha radhiyallahu anha, hamba أن فاطمة بنت أبي حبيش, ukao Fatima bintu Abi Hubaysh, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, hauzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yaani ye damu inu, فقالت, hamba, إني أستحاض فلا أطهر, yaani mimi ngamono ye hidhi, فلا أطهر, ye maana فلا أطهر, yaani bimaana ketsuziya. Ye damu sha ngetsi ngo continue. Hamba أفأدع الصلاة, ye ngamdjo djuwa urantsi ye swala, yaani hadjifikira uka, ye ngamdjo djuwa urantsi ye swala, niwaze ke yo damu ndzima. قال, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka la, tsi nde heli. Hamba إن ذلك عرق, yaani wo mzi kao utubuha, yaani mfadjara utubuha. Iyo nde maana ye damu iyo ya continue. Iyo nde maana ye damu iyo ya continue. Eka ono hidhi ketsuziya, pvala pvodja ye damu fasadi, yaani yo wade. Hamba ولكن, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngumwambia uka, ولكن, sha pvo, دعي الصلاة, rantsi ye swala, قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها. Yaani rantsi ye swala ye kiasi ikao wona ye hidhi harimwa ze ntsu zila. Hamba ثم اغتسلي, baada pvo yele, وصلي, uswali. Yaani, Sheikh tsawawo yapvo, Sheikh Hamadi, haukaye omrongozi wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba uka ثم اغتسلي وصلي. Yaani, ye ngu yelo nge hau ngu hoso ye damu ya swali. Hamba harimwa riwaya ndrwadjina, hamba وليست بالحيضة, yaani iyo tsi hidhi. فإذا أقبلت الحيضة, yeka ye hidhi yendzayo, فاتركي الصلاة فيها, yaani, فإذا أقبلت الحيضة, yeka ye hidhi ngiyo, ngono ye hidhi, فاتركي الصلاة فيها, rantsi ye swala, harimwa ye makati yayo wonao ye damu iyo. فإذا ذهب, eka ye nde kiasi yahe hidhi, mndru adi ngohi uona قدرها, ye kiasi yayo, فاغسلي, yaani djitsambuwe, عنك الدم, ye damu, وصلي, uswali. Pvanu ndo pvwaka upvenuwa ye riwaya inu, pvwandja ye ishkali, baadhwi maulama wamba uka ye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka ukusudiya uka uhose ye damu, yaani mndru uhose ye damu, baada pvo mndru yaswali. Na maalumu ezidjulihani hao, eka mndru mwanamshe haono ye hidhi hata yisa, nge bidi yayele piya. Naam. Na ze hali ngaridjo hamba ziha ndraru hau mbili, yaani ngapvo tsoyi yatswandisa, ngapvo mndru ikao nguono ye damu heni daima. ngapvo mndru yaziya. Amma ye mwanamshe hwandiso mwando nahe damu, baada apvo zimdjiliya zinu, ye ngudjo dunge hadisi, hauka harimwa ye hadisi, maulama uonesa uka ye ngudjo fanya tamyiz, hau ngudjo dunga ye ada. Amma woyi uhandiso nyumeni, woyi kadjahana ada hauka woyi ngwandiso nyumeni. Ehe, ye damu. Emana tamyizi nde damu, ngudjo mayizi. Ekadiri, elauni, yaani, ye couleur heli yakaroha handani, baada apvo idja he namna irohawo. Hauka harimwa ye hadisi hamba uka ngodjo kantsi ekiasi yaheze ntsihu ko uona. Oye maulama wamuhantsiza ukaya, ngudjo dunga owandru ikao mkaribu nahe, hama ndo wananya, yaani woyi uhandiso handani. Tsi nde heli iyo. Woyi uhandiso handani, ngudjo dunga wa karibu nahe, eka ndo wananya, eko wananya kwa watsi, mathalan, au uka hatsozalwa ndaye yeshe, yedjo dunga mdzadze hahe, ye kiasi yako uona. Amma kaye damu ngiyo na tamyizi, baadhwi ya maulama wonesa ukaya ngudjo dunga ila woyi uhandiso handani. Amma woyi wa pvili, woyi ikao hazoweya hana ada, ntsihu ikao ye uona, mathalani ye uona ntsihu sita. Idja ye damu, omwezi ula kotsi ketsu ketsenzayo. Ngapvo wamba uka ngudjo mayizi ye damu, hauka ye damu ya hidhwi yo tsi sawa ne mustahadha. Ye damu ya hidhwi yo tsi sawa ne mustahadha. Apvo ngudjo mayizi yapvo. Owasa wamba uka ngudjo kantsi ye kiasi yako uona, ndeze ntsihu sita zila. Baada apvo eza dunga ila damu mustahadha, apvo ngebidiyo ye ntsihu he ya sita, ye hidja, ngebidiyo yayele ze ntsihu zidjo dunga pvala yado swali. Na Imamu Ahmad hamba uka ngudjo kantsi ye kiasi yadingo uona, yaani mathalan ndeze ntsihu sita. Amma ngena riwaya ya pvili uka ngudjo fanya tamyizi, yaani ngudjo mayizi ye kiasi, yaani ye couleur yahe damu. Hauka owendji ye couleur yahe damu ya hidhwi yo tsi sawa ne mustahadha. Ehe, ye woyi yaziya. Ngudjo kantsi kiasi hindri? Utsone damu. Ngudjo dunga ndo? Ngudjo fanye tamyizi au ngudjo dunga damu? Ha? Ndo yaziya yo tso hiwono. Ei, tuka. Ngudjo kamba kahe wono apvo ngudjo dunga. Ha? Ya, sha hamba ngudjo dunga tamyizi, ngudjo napvo hisa haziya. Rambe wonde wararu. Yaani, almuhimu, iyo nde hele maulama wonesa uka, yaani, he namna yadjoka udunga, yadjoka ufanya. Ye rajihi hindri, ngudjo dunga tamyizi au nde yaani. Ndo yuko hiwona. Nambiye ba mnyinde mwazisoma. Ha? Ehe, ngudjo rantsi ya ada. Ya ada yo una ntsihu sita. She ya fukare ye damu ngetsi ngofanya ne sawa ne ya hidhi. Ye pvula ntsu ya fukare ngutsi ngo, nge damu nge couleur yahayo nde couleur yahe. Ye hadisi ngaridjo kaujibu. Nda yinu. Riloni. Hamba, فاتركي الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها. Ha? Sha ye hadisi kedjonesa kadjaka umayizisha. Hadisi. Madama hawambiwa kentsi. E kiasi ya kuona izdani, mathalan, nde kuona ze ntsu sita, kentsi ze ntsu sita. E dhwahira he hadisi. Tsi nde heli. Sha. Sha, إذا احتمل الدليل بطلت الاستدلال. Yaani, fil hakika, yaani, nde heli rahamba mwanamshe wakati yedjo djiftiya harimwa masala dja zindji. Yedjo djirenda djizizi. Hauka dhwahiri yahe hadisi ya mwando hamba ngo قدر الأيام التي كنت تحيضين. Yaani nde ze ntsihu ikao wo wona ye hidhi. Yo nde kiasi udjo. Woyi nde da, woyi ngaridjo hamba, woyi hozisa uke damu, hamba فلا أطهر, yaani ketsuzi. Madama woyi pvahe ngumaizisho kaino damu ya hidhi, kana hamba yabaki kiasi, kiasi, iliko izo djo hengeza djo punguza. Eka pvaha ka, yaani couleur yontsi. Couleur yondzima. Kena kiri kesi sawa. Nje. Uhamba yo, ehe, uhamba yo djo hengeza yo djo punguza. Ye mfanya ntsu sita, heni mwezi yetso fanya ntsu sita. Ye ntsu ya fukare yidja, katsu shindo mayizi. Marandzi. Relewana. Yaani ye damu yaone ntsu ya fukare, ye couleur ndiyo wiyo. Nefanya ntsu sita. Ye hadisi ngaridjo hamba. Apvo ndo pvanu. Sha ketsonesa harimwa ye hadisi hau kadjo kahonesa. Yo ndo pvanu rambao ka ngapvo ishkala harimwa eze masala zi. Omwezi utsodja kamili nda ila wiyo wiyo. She damu nda ila wiyo wiyo, kadja shandji couleur. Ehe, yeze ntsu kume na. Ehe. Pvala Imamu Ahmad. Hau ntsushele ngapvo imamu yamba ukaya, yaani fil hakika, mongoni mwa ze masala zimkapvatsi ya ntsihu, sha le maulama watsuangalie ghalibu yaho wanadamu. Sha yo djwa hwendjeza ze ntsu 15 zila. Ha? Ha, hauka zidjiri. Djeheli kao yo zaye yo wendji mezi shenda. Sha Imamu Ahmad ahonesa uka ngapvo mndru yazalwa baada ya maha miraru. Halafu ngiyo dje masala inu. Yaani fil hakika, wallahu aalam. Natsoredjei harimwa ye kadhi. Ha. Ha? Kalima yo kamkudjondeza kadiri yaho wakati. Na wentso fukari, aho nge harumwa le kwanza lwendjeza. Aho nge harumwa hadithi, bistahili. Haoneso kamkudjondeza kadiri yahe kiasi yahahe. Weka mfano yo na ntsu sita. Asa ngasi ntsu mfukare. Apvo na ntsu sita za pvili, tu rantsi zitengera tu. Hamba ngodjo rantsi, walakin da'i swala, ngodjo rantsi swala, qadr al-ayyam, ya kiasi, ikao allati kunti tahidhina fi, kawe ndo wona ye hidhi. Zintsu sita. Ewa, tselewa he namna ya ndzo yambe uka. Helewa ukaya, zentsihu zidjo kahondjeza, ngudjo hendjeza ne zentsihu zila kiasi ya kona ye hidhi. Iyo tsi nde hele hadisi ya kandza. Hamba ngodjo ye kiasi zentsihu kona ye hidhi, izo ndizo djo rantsi ye swala basi. Ezidjo hendjeza ila mustahabu. Hele hadisi iyo nesa. Nge ila waoneso kana ngedjo mimkulo yake kesa shante hata. Yani, filake, iyo tsika huzisa shehe ya rone rai, yani, lo raji, ndo idjumkinisha ngu. Sha fil hakika, yani, djeheli ra, oneso mukadima, yani, inu mongoni mweze masala zilo na ishka, hanzi. Wakajamba kanze no mushafi, waka ushinda ende umungu. Okay, muma kwanza ade kabisa, tayo kashinda ende we. Muma umungu. Bali ngapvo wazira ntsuka, yani, fil hakika mwangodjo, yani, inu ngeredjei iyo wanawashe. Mwangodjo ungeredjei iyo o wanawashe. Haukaye tsawanu wa Imamu Ahmad hamba uka ngudjo kantsi zentsihu ya kona, yani mathalan nde zentsu sita zila. Ngapvo hamba uka ngudjo fanye tamizi. Robeshwa kaze ndjeza ntsu 15 mwezi wa kamili, sha ngudjo fanya tamizi ya heze damu zo mbili. Yani ye couleur, ngudjo angalia ye couleur. Sha ye ngudjo kafanya tamizi hata ndi. Mathalan, ke yo, yani, hama ndo itso dungi ya hata ngiyo couleur ndzima. Ha? Ha. Ha. Weyi mdru ikao, yeka ndo tsunde damu yahahe. Couleur. Sha ye urenga sha nde ile pvanu. Hadja wandru kale pvandza lishili. Ye ngudjo kufanya tamyizi ya heze damu idjo na ye ya mwando yeka tsi kwa couleur. Yo nde mana ko, etsu maizisha. Wode katsi le pvandza ko ngona bali. Sha yetsu maizisa yakavumbulwa ndo yihandiso handani. Hauka oyi raka tsina tamyizi. Ayi, astaghfirullah. Oyi raka tsina ada. Sha wala ufanya tamyizi, Mungu nyanzo ke ya Mungu ya mushkila ngia ndo. Allahu a'lam. Mutada, ngapvo mumayyiza, ngapvo ghairu mumayyiza. Idhan, apvo ishkali apvo lazim iroha. Je. Mumayyiza, ngudjo dunga tamyiz. Etsu mayizisha, ngudjo dunga le pvandza. Oyi mubtadi adunga le maakhirani wahahe. Ehe. Samahani, sha, oyi apvaha ngena tamyizi, djeheli wasama. Ye hadisi inu ngudjo kauyambia. Hadisi inu, yarambuka, nde mdru ke wakasumayizisha, yeye mutada, waka pvandza. Ye dalili indi ni ka nde mdru tsumayizisha. Hawambi uka apva kile pvandza kuona. Sha kadjonesa ka ba, madama kutsumayizisha. Nge dalili uka nge umayizisha, kutsumayizisha, nge uroda. Mi tsivumbwe mirongo zahe maulama. Ye tamyizi. Mi tsivumbwe mirongo zahe ngapvo maulama wazamba tsi nde heli. Ha? Ndjamba ngo pvondo ngozo henda. Sha hwamba ngaridjo fanya tamyizi. Ye tamyizi kedja vumbulwa harimwa ye hadisi. Ketsonesa dalilu yoka, oye maana yambilwa heli iyo ndapvo yatsona tamyizi. Hau ngapvo riwaya ndrwadjina yonesa uka ngudjo fanya tamyizi. Allahu a'lam, ngaridjo muzisa nyinyi mafukaha. Dhwahiri hadisi nde, idhan pvanu, dhwahiri udjo uhurumishiha, sha eka ngapvo namna ndrwadji, wadja ndrongo zindrwadji, si udjo urenge hadisi rifanyila mahmali ndrwadji, ili ritowe ishkali. Kanga wa ishkali iyo. Mdja mwana ka umayiza, na yule waki, karina shida rihani, kanga umayizisho. Ah, ngapvo umayizisho, ngapvo tsuma. Adunja ya wa ishkali ya hadisi. Yapvo, hwandza ritowe, ruharumwa ishkali, na runde solution ndrwadji rivire, rivitse hadisi. Yule hali ya lazimu. Rifanye jamu. Sha ye ishkali kabidi itolwe harimwa ye hadisi sha tsi ndrongo kari fikiri iyo baada yapvo ri, yaani narendelee hadisi ya pvili. Naam. Allahu a'lam. Insha Allah, masala ya juhuba ikiwa nutsi. Shambani sha lupvi. Sahibu al-Adwa'i, Shinqiti yafanya bahthi ya he hidhi. No hafaswilisha ndo masaili zinu, insha Allah. Lazima ndo aeleje, ndo ajusta ku. Naam. Naam, harumwa hadithi المصنف رحمه الله تعالى يقول عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة استحيضت 7 سنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل لكل صلاة. Naam, hadithi yapvoshelwa ni Aisha radhiyallahu anha, hamba anna Umma Habiba, ukawi Umma Habiba istuhidhat 7 sinin, yaani hakawona hidhi maha fukare. Fasalat Rasulallahi swallallahu alayhi wasallam an dhalik. Hauzisa Mtrume swallallahu alayhi wasallam ze ndrongoo zila. Fa amaraha, hamwamrisha an taghtasila, yayele. Qalat, hamba, fakanat taghtasilu likulli salah. Hakado yela heni swala. Yaani, ye ngaridjo hamba hamaizisha hau hafanye ada. Hamba hakado yela heni swala he damu ye istihadha. Sha ye maulamau waoneso uka, ngapvo oneso uka, ngudjo do yela heni swala ho rumia ye hadithi inu. Sha wao wadja warudisho uka, ye mndru yaono istihadha, ye hamrishwa hado yela heni swala. Hau ndo tsokaya hose damu, ho mahalani hula, mathalani yatekushwa au yarengo nguo, kiasi ukaya nguo ila kena ulowa, he damu ila yapveze yaswali. Na wingoneso uka hakado yela heni swala. Na ngonesao, yaani ngapvo wamba uka inu tsi wujuban, yaani inu kedja pasa. Ikao, yaani yo mustahab. Sha inu hatsoka ufanya. Na la shaka ambo se hadithi ilo harimwa ye Sunan, istadiliwa ne hadithi inu. Sha nge onesao uka, kantsoshela na ye hadithi ngizo ngiyo dhwaifu. Hauka ngapvo yonesao uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hado mwamrisha ye yela heni swala, sha maulama woneso uka ye hadithi ngiyo dhwaifu. Na iyo nde madhhab uka yo mustahab, wamba yo mustahab, na iyo nde madhhab yahe maimamu wo wane. No watrende ngapvo Ali na Ibn Abbas na Aisha waoneso uka yo mustahabu ya yele heni swala. Naam. Na Ummu Habiba woyi e paro Hamna bint Jahsh, woyi zauja wa Abdurrahman ibn Auf. Ngapvo Ummu Habiba tsena binti Abi Sufyan. Na woyi tsi ndaye. Naam. Ha? Kedja kandza? Yaani dje? Hamba maha mfukare. Yaani rantsu ushindo elewa. Doko ndapvo yaona ye maha mfukare. Basi. Yaani laanla ye damu yi continue hata ye maha mfukare yiziye. Sha harimwa, ha? Na? Tsi nde maha mfukare ya, kadona hidhwi maha mfukare. Ashe. Yaani idungi ya maha mfukare, sha be tsoka haka doyela heni swala ya kauswali. Harimwa riwaya indru djina yonesa uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamwamrisha yado yela heni swala. Halafu ye hadisi ikao isha yunguha, yaani yungulwa pvanu, halafu honesa uka haka doyela heni swala. Apvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamwamrisha. Sha ngapvo waonesa uka inu kadjamwamrisha uka yo wujuba, yaani yo wajib. Sha haka mwamrisha eka yo mustahab. Yo mustahab. Robeshwa kaye hadisi ngiyo na, na. Na. Sisi hali ya wale kole ramlo mwanamme yubali hatuza. Na. Mwanamshe nyumba. Na. Ne hadithi ni namna hiyo. Na. Shaula wana ne développement scientifique, namna kama hiyo nchi ya wasangu, kwa somoto mambo kare, ani mjumbo mdéveloppé haraka, hata ngura ngozi ya na mambo rasi. Eze internet, ça c'est déjà autre chose. Na. Shanga weza useme ne shahula walao ne modification morphologique, washi. Halafu ya kono kwa ameni zote ma, zijo jugir ma. Ena mana nanene wa, sha mwandzo nambe, eba kawati ya mama na umeja hama exception hiyo na. Yaani, ngapvo. Rikaze yapvo. Bo wakati wende mwindji. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ha?